Rohingya Mujissura gurufór membaran hozorot ókkol, murubbi ekram ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi mor báiyain, onora beggín gom asó buli ummid gorí. Duniya dec bidec zedukkún Rohingya báiyain ókkol asó, onora 30 Junore yadgari goijjó buli ummid gorí. Toi mor báiyain, añárare 30 Jun 2012 mare beca beci añárare genocide goijjé, terrorist Burmese asé, terrorist Burmese military, terrorist zenaba Rakhine asé, híbaye añárare genocide goijjé de beci icca. Toi híya baade añárare amotto 9 October 2016, tóile 25 August 2017 mare añárare beca beci genocide ókkol goijjé, nosol kuci ókkol goijjé. Toi añárattu iín yadgari hámaha rakón sa mor báiyain, kiyá yadgari hoóde híba zodi añára taza no gorí dile añárare ziín borboriyot, añárar fore ziín zulum óiye, añárar maa boinaindor fore ziín zulum óiye, añárar fuziyaindor fore ziín zulum óiye, iín honodino bodola loine no faijjum. Kiyá yadgari tákile tóile híinor bodola ekdin na ekdin añára loi faijjum de híyan taza ói aiyé. Tóile mor báiyain, onora hoi faro, 20 tarik 2019 mare añárar fore genocide óiye de híyanor case olla buli ero, ICJ mare case di, toi híyar ageyó beca beci duniyai añáralla buli ero maitté, bout kessú duñijjé, bout kessú goijjé. Tóile mor báiyain, United National torfóttu, tóile añárar fore ki óiye de, ki no de, añárare ki goijjé de, añárare hondilla gorí borboriyot goijjé de, añárare keéngorí genocide goijjé de, uggwá delegation di fathai no fare, Arkanor zobinor mare onora hoi faro, beggíne zano, hámica hoi aiccí. Tóile duniya añáralla buli ero dui torikar mare kanun. Tóile añárar fore eéngorí genocide goijjé de, añárar yián beca beci dhoóñr, uggwá koumore hótom gorí felon, uggwá koumore nosol kuci gorí felon, uggwá koumore gura elakattu hótom gorí felon, héndilla uggwá target banaiyóre Borma hókumote añárare genocide goijjé de. Tóile duniya United National ziyán buli hoó, duniyalla buli ero bisar gora gore. Tóile Borma endilla powerful óiye de, uggwá delegation di fathai no fare de, onorare ageyó hoilam, ehóno hoir. Kiyá Borma heto boro tagot óiye, super tagotottu aró tagot óiye de, hétolla di fathai no fare de. No mor báiyain, duniyar mare añára la ilaha illallah ummot de hétolla, añára musolman de hétolla, añárar fore borboriyot, genocide, añárar fore endilla zulum óiye de, híyanore tara héddur toijjo no de. Duniyaye añáralla beca beci maitté fán lager, beggín goijjé fán lager, montor no báiyain. Añáralla beca beci forok óiyore ham ókkol goijjé. Onorare ekkán ebbe hoddinor mosalla ya, Raciyaye zehón Ukrainore mariyore tosnas gorí felaiyé, tóile Ukrainaye ICJ mare case tuille beci deri no ór mor báiyain. Tóile case tuille mottor, tóile United National ottu 42 zon manúic loiyóre uggwá team banaiyóre Ukrainor mare ki óiye de, ki luksan óiye de, keén goijjé de, ki óiye de, híinolla buli ero hearing, ki hoó, tofticolla, tahkik goríbolla di fathai faijjé. Aziya Raciyattú aró Borma powerful óiye de hétolla di fathai no fare de né, añárar koum, ziín activist ókkol, ziín elómdar ókkol, ziín leader ókkol, kualar, ziíne ki hoó, Rohingya koumor hala ham gorér buli hoiyóre ziíne dhek ogara mariyóre zor goi aiyór, honodin onora yiánor babote question gora hoila né, fusár goijjíla né? Tóile aziya Ukrainor mosalla aziya hodine 4 mac goto óiye de, hér bútore tóile Ukraine zehón case goijjé Raciyalla buli ero, tóile United Nations or torfóttu 42 zoinna uggwá group loiyóre aziya Ukraine mare ki óiye de, hodún manúic moijjé de, hodún bilding báñgge de, hodún ki óiye de, ki no de, híinolla buli oro aziya toftic niyalai di faijje. Tóile aziya 2012 lóti oro Arkanor zobinor mazé añáráre engori oro 23 Jun 2012 mazé añáráre engori zulum goijjé de, engori jenosaid goijjé de, engori añárar maa boinaindor uore borboriyot óiye de, añárar gór duar zolai félaiye de, añárar Rohingyare zolaiye de, haitté de, maijjé de, añárar maa boinaindore rep goijjé de, onora beggúne zano. Híya baade 9 Oktobar 2016 mazé yó añárar uore borboriyot, eke eke tinnúa añárar uore hamla goijjé, añáráre nosol kuci goríbolla. Aijjó forzonto duniya iye añáralla uggúa delegation di farai no fare. Tóile duniyar bisarolla buli oro ze báiyainde boói táikko, ze duniyar bisare añáráre engori dibo, añáráre engori loi dibo, añáráre falana gorí dibo, añáráre dosana gorí dibo, zin hoiyóre acá loiyóre táigiyó goi. Ó mor báiyain, duniyar mazé bisar asé né nái, onora dekí ólla buli oro e kilippan tula zadde. Tóile tuáñra aijjó forzonto ken seton noór? Aijjó forzonto duniyar uzu sai táikko, duniya óilde ó báiyain, duniya óilde Tagaltala decór muhtaj. United Nation hoóde yíanor power ódde sole de kiyá, yíanor mazé Amerikar de, Europe country, endilla NATO zehón miliyóre asé, tóile ICJ mazé théla zehón foijjé, tóile, ki hoó, Raciyalla buli oro Ukrainor mazé cek di berai bare, Raciyaye Ukrainore keén keén goijjé de, Ukrainor pablikore keén keén gorédde. Tóile aziya onora híyanor mukabelar mazé Arkanor bisar hoóñtte óiye de, ki hoó, 20 tarik 2019 mazé, tóile ICJ mazé bisar óiye, híya lóti oro aziya 2023 forzonto, aijjó forzonto añárar Arkanor zobinor mazé uggúa delegation di farai no fare, uggúa híndilla toftic goríbolla, híndilla ki hoó, añárar uore hondilla borboriyot óiye de, añárare mariyóre hondilla hondilla goríyóre garai félaiye de, añárare hondilla hondilla goríyóre doriyat félai diyé de, añárar gór duar keéngorí furai diyé de, añárar zaga zobin keéngorí hári loiyé de, iín cek goríbolla, iín saibólla buli oro United Nation hoódde yíane aijjó forzonto uggúa delegation banai no fare, kiyamot forzonto banai no faribó mor báiyain. Tarfore yó añárar zin hodún elómdar hoó, lidar hoó, yá lidar ki hoó, activist ókkol, ar Rohingyalla buli oro beca beci dhoóñr dhoóñr dhek mari oro, añára Rohingyalla ham gorír, añára Rohingyalla, ki hoó, añára hók loi dibolla, añára Mog loi oro mili tili táibolla, añára héçe oinno koum asé de híin loi sob somoi boyan iín ókkol di diyóre aiyódde. Ó Rohingyar neta keta ókkol, ó Rohingyar cóitan ókkol, ó Rohingyare besa kina gorí hoóiya ókkol, tuáñrare hámica iínolla gorí oro dahái di de. Te etolla, ó Rohingya báiyain, añára onora beggíne añára nizor théngor uore boddi oro, zetún fán añára uçí no fari, añára mari no fari, añára mori no fari, añárar bodola añára loi no fari, etodin fán añára duniyaye añárare kessú gorí no dibo, bana bout kessú hoibo, añárare beca beci rilif ókkol dibo, añárare beca beci modot ókkol goríbo, añáralla beca beci matibo. Montor hók ziyán asé, añárar ziyán añárar uore borboriyot óiye, añárar uore jenosaid óiye, añárar uore, añárar fuaindor uore, añárar maa boinaindor uore zendilla gorí oro ottasar óiye, iínolla gorí oro honó cek ogara, Borma sufar tagot aró dhabol tagot óiye de etolla, hítaralla, Bormalla gorí oro delegation Arkanolla di farai no fare de, ó mor báiyain. Hétolla duniyar bisar ei dui tukura dóil. Duniyar bisar italla dhilla, uitalla dhilla. Duniyar bisar goriballa dhilla, fuicálla dhilla. Hétolla hoóidde mor báiyain, onora añára Rohingya ze zulum mozulum báiyain ókkol así, onora añárattú seton ówa foribó, añárattú tagodar bana foribó, añára themor dóre tagodar bana foribó. Onora hámica onora hoitá de añárattú uggwá themor dóre bana foribó, añárattú uggwá themor dóre bana foribó, añára noóile Bormar e terrorist Mok loiyóre, terrorist Burmese loiyóre, terrorist Burmese military loiyóre, añára ende holom loi, ki hotá loiyóre mukabela gorí no faijjum. Hámaha tarár loiyóre zodi mukabela gorá foredde óile, añárattú hátiyar dóriyóre, taráre zendilla mari fare, añárattú yó héndilla goríyóre, mariyóre, añárattú añárar hók zin añárattú hári loi félaiye, hín wafes loibálla goríyóre, añárar kucíc añárattú gorá foribó. Ó Rohingya mor báiyain, añárattú añárar themor dóre modot gorá foribó. Añára zintú fari hintú, añára hotáye fari, fucáye fari, añára zindilaye demake fari, añárattú taráre hámaha modot goríyóre za foribó mor báiyain. Zodi modot no gorídde óile, añáráre endilla genocide, duniyaiye yó añárálla honó kessú bisar gorá no goríbo. Añárar, ki hoó, zine añárar hodún activist hoó, ya leader hoó, ya Rohingya koumolla goríyóre añára bicí bicí ham gorír, en hoiyóre zine hodún gal marer, galbaz gorér, ine ódode añárar Rohingya koumor duniyar mare añáráre zendilla goríyóre 70, 80 bosór, 60 bosór fán añáráre genocide gorí aiccé de, e genocide in ódode añára hái zaiyum mor báiyain, añáráre gorí zaibó, ehóno gorér añáráre, onora dehór, onora fúnor, étolla hoóidde, ó mor Rohingya báiyain ókkol, añárattú añárar thengor fore boddiyóre uça foribó, añáráre añárattú bodola foribó. Allah taalaye hoiyé, ar ze koummare, ze koumma tará nizere nize zodi no bodoló de óile, hé koumore Allaye sáth no de. Zodi nizere nize bodoló de óile, Allaye sáth dibo, añára ye kamiyab óiyum. Báiyain, onora beggíne iín fúniyóre, onora demakore, kiyalore, onora seton goríba, onora nizor themor dóre zennó asé, híbare mozbut goríballa, e Bormar terrorist hókumot loi, terrorist Burmese military loi, endilla terrorist Mok loiyóre añárattú hámaha loça foribó, mara foribó, mara foribó.